Mozart var spuna snillingur. Það var enginn á hans samtímamönnum samkvæmt heimildum sem gat spunnið eins og hann improviserað á hljómborðið. Hann gat tekið eitt stef og bara samið sonatukafla á staðnum eða fúku eða hvað sem var. Og ég held að það heyri svolítið svona þessi hlið á hans karakter og sem tónskáldi heyri svolítið skýrt í þessu bjestefi sem áhyggjulösa karakter. Og samt jafnframt þetta náttúrulega eins og allt sem Mozart gerir, rosalega meitlað og fókuserað. Þannig að maður getur ímyndað sér alltaf að hann hafi improviserað þetta og svo náttúrulega unnið það og meitlað eftir á. Ef við skoðum að þetta stef, spila fyrir ykkur. BSDF, svo kallega. Og maður heyri hvað það gríðalega ólíkt að stefinu sem allt svona í stuttum einingum. Hérna, þetta stef bara það nótnarunnar tæka ekki enda. Hann bara á fleigi ferð um allt hljómborðið og svolítið eins og hann sé bara að leifa sér að dvelja einhvers konar dagdrumum. Og alltaf þessi samantilfinningu auðvitað fyrir spurningum og svörum og þessi innra tungumál tónlistarinnar. Og jafnframt hér þá hann binda saman svona í undirmeðutundinni þetta við fyrsta stefið bara eiginlega algjörlega falið þannig að taka hérna undirleikinn sem er raunin þessar endurteknu nótur og hljómar sem við mestur úr byrjuninni nema allt öðruvísi allt saman bara svona við erum svolítið í tímalesi, ekki satt. Og svo hrannast óvíðu skýin upp og úrvinnslan tekur við. Akkurat, það svolítið briljant, hann tekur þannig að vinstri hendinni, hún rauninni fulltrúi þess að hérna fyrirlda eða hvað sem maður vil kalla það. Á minni hægri hendinni erum svona laumi inn sem hérna allavega sem ritma. Þannig að þessu líkur öllu saman einhvern veginn þannig að karakterarnir tveir svona einhvern veginn samtvinnast. Og svo byrjar úrvinnslan og hérna, ég ætla ekki að fara alltaf mikið inn í hana en já, hann tekur þess að fyrsta stefið og snýr því úr moll og yfir í dúr. Hann er ekki lengi að breyta í típisk moment, þar sem mann hérna býr til spennu bara með endurtekningu og þessari og hérna aftur hann hleður ofan á þetta og tekur þetta upp með skref, þetta svo júri svona einhvern grátbyðum lausn, þegar hér er komin við sögu áfram eldur þetta þanga til að þetta nær algjöru hámarki við komum eftir í og þá erum við eftir komin í endurtekninguna á A já, og B akkurat, þú líkur kaflanum